Tanemmirt-ik. Azul, ansuf yes-wen. Tarmit-agi-inu mačči d taɣezzfant. Meḥsub, twalam, sin yedlisen kan i yellan. Akked lemɛawna i ɛawneɣ ameddakel-agi-inu, Saɛid, axaṭer d aḥbib. D annect-agi yewwin ar ccɣel-agi xedmeɣ yid-s. I tazwara, ahat ilaq, uqbel ad awḍeɣ ar tsuqilt-agi, amek i tt-xedmeɣ, ayen i tt-xedmeɣ, ilaq ad d-iniɣ d acu umecwar meḥsub i d-yessawḍen ar dagi. Axaṭer, i tazwara, meḥsub taqbaylit, zemreɣ ad d-iniɣ aɣerbaz amezwaru inu di twacult i yella. Twacult i yella. Sɛiɣ weltma-s n jeddi, tettusemma ɛemti-s n baba. Nettat i d aselmad-iw amezwaru. Meḥsub, amek ad qqareɣ tura, d ayen umi d-rriɣ s lexbar, mačči aṭas ayagi, almi d asmi bdiɣ ad ttxemmimeɣ ɣef temsalt-agi akk n teqbaylit, ufiɣ belli, xaṭer nettɣili tikwal, meḥsub d lakul i deg nebda leqraya. D aɣerbaz n Lezzayer, deg nebda leqraya, netta tikwal aɣerbaz n Lezzayer d aseḥbes i yesseḥbas tikli-nneɣ di tmussni, tikli-nneɣ di ddunit. Yesseḥbas-itt alma nuɣal ad nɛawed tikli s wadda. Wagi d amedya, ttaken-t-id wiyaḍ, ad s-d-ɛawdeɣ, xaṭer ayen i d-nehder fell-as drus. Ad nekcem ar lakul, ad nuɣal ccix ad ɣ-d-yessenɛet taɣawsa, akkenni d acu-tt tagi? Di lemtel, akkenni tačinat, s waddad tačinat, d aɣrum. Netta ḥal leḥwayeǧ-agi akk nessen-iten uqbel, nessen-iten 6 snin uqbel. Tamussni-nneɣ tbeddu si temẓi. Wagi mačči d nekk i t-id-yennan, d imusnawen akk, d imusnawen uselmed. Nekkini sɛiɣ zzher. Sɛiɣ zzher, ufiɣ-d ɛemti-agi d tamɣart, ɛemti-agi, ɛemti, meḥsub d tidet d ɛemti-s n baba, meqqret, d weltma-s n jeddi. Tlul-d deg 1901. Tesma nettat tewwi-d ccfawat n uqbel 1900. Baɣir ayen i tɛac nettat, ɣur-neɣ i tella, xaṭer tameṭṭut-agi tezweǧ, rebɛa iberdan i tezweǧ, ur tesɛi ara dderya. Tettuɣal axaṭer ur tesɛi ara dderya. Teggra-d s imawlan-is. Dɣa tezga-d deg lḥara, nettat i d-yelhan yid-i, ama d ayen yeɛnan tawacult, ama yeɛnan tamussni n ddunit. Aselmed-ines yella s tmacahut, s lemtul, s yinzan, s isefra. Imaren ur d-wwiɣ ara s lexbar, imaren yella d urar, d ayagi d asedhu, ur d-wwiɣ ara s lexbar, ulamma ayen akken i tesseḥfaḍ, cfiɣ-d akken ma d-ffɣeɣ, xaṭer llan yerfiqen-iw ukud tturareɣ di taddart. Ma d-ffɣeɣ ɣer berra, tikwal nekkini daɣen timucuha-nni ttɛawadeɣ-tent-id. Tikwal ssedhuyeɣ imeddukal-iw yes-sent. Ayen akken i tesselmad, qqareɣ-t-id. Tagi, wagi d taseddart tamezwarut. Taseddart tis snat, mi wwḍeɣ s aɣerbaz alemmas. Aɣerbaz alemmas, dinna nesɛa, nekkini lliɣ interne. Lliɣ di l'internat. Imeddukal ukud qqareɣ, newwi-d s lexbar s taluft n tmaziɣt, yewweḍ-aneɣ-d, tettaweḍ-aneɣ-d lxedma, l'Académie berbère, s les maîtres d'internat, l'externat i nesɛa. Cfiɣ, sseḥfaḍen-aɣ tifinaɣ, abeɛda yiwen, abeɛda yiwen. Sseḥfaḍen-aɣ tifinaɣ. Nekkni daɣen nejmeɛ-d awalen ijdiden. Cfiɣ akka nxeddem imawalen imecṭaḥ. Imawalen imecṭaḥ, nebda neḥfeḍ. Imaren i d-yebda Daɣen lwelha-nneɣ tella yejbed-itt Imaziɣen Imula, imar-nni Imaziɣen Imula i lewhi-nneɣ. Yella Yidir, akked icennayen nniḍen, cfiɣ tella tili tmeɣriwin deg uɣerbaz, yella umezgun, yella ccna. Gar ma d-iniɣ ccna, d ccna s lxetyar. Xaṭer wid, xaṭer mačči weḥd-neɣ kan, mačči d arrac-nni i d-yettheggin. Ttheggin, llan ccix ar tama-tneɣ, di Mtink yella yiwen ccix d amedyaz. D amedyaz, yeggar-d iman-is. Ad d-rreɣ isem-is, axaṭer aṭas i ɣ-d-yefka, isem-is Ɛebdi Ɛebdelqader, lǧiha n Ḥmed. Atan amek i nebda nḥeffeḍ. Nerra-tt s lexbar s tutlayin tettwaḥqer. Nerra-tt s lexbar, nebda nettfaq s tsertit. Tasertit am wakken nezmer, imar-nni, am wakken yezmer leɛmer-nneɣ imar-nni. Nesɛa gar 15 akked 16 n sna. Sin akkinna, mbeɛd tusa-d tesnawit. Tasnawit, nekkini, tasnawit, tafsut n 80, di tesnawit i yuɣ lḥal. Di tesnawit, dinna nembawel, netbeɛ tasdawit, zemreɣ ad d-iniɣ ayen iḍerrun di tesdawit yewweḍ-aneɣ, xaṭer nesɛa, ttasen-d ar ɣur-neɣ inelmaden n tesdawit, bac akken ad aɣ-d-mlen amek ara nesqeɛd liḥala di 1980. Nerna idles daxel tesnawit, yella d asefru, yella d ccna, tallit-nni tezher akk ddunit ɣef temsalt-agi-nni. Sin akkinna nruḥ ɣer tesdawit, ɣer tesdawit n Tizi Uzzu, tasdawit n Tizi Uzzu, lḥal iɛedda 1980 dinna. Ṣafi, mazal-itt tettazzal. Tasdawit n Tizi Uzzu mazal-itt tettazzal. Zemreɣ ad d-iniɣ inejmuɛen, ala anejmuɛ deffir wayeḍ, leqdicat, ala leqdic zdat wayeḍ. Nekk bu yecban, ufiɣ-d iman-iw di leqdicat yellan akk ttekkaɣ deg-sen. Ama d ayen yeɛnan la pédagogie, neɣ d ama yeɛnan tamɛict di la cité, neɣ ayen yeɛnan d idles, les activités de la maison de la culture, ma deg uxxam n yidles n Tizi Uzzu, yella ciné club, yella aṭas n leḥwayeǧ akk. Rnu ar wanect-agi timsirin yellan di lakul. Tamsirt yefka Cakar, yefka tamsirt di tesdawit, nekkini ḥḍreɣ-as. Tamsirt-iw tamezwarut n tmaziɣt. Sin akkinna yexdem timsirin ula d Ḥmed Zayed akked tmeṭṭut-is. Tmeṭṭut-is, dɣa d tigad-nni umi ḥeḍreɣ. Neḥfeḍ tira, nelmed isekkilen, xaṭer netta d anelmad n Mulud At Mɛemmer. Neḥfeḍ tira, neḥfeḍ, netta yettma am akken yesɣer i Mulud At Mɛemmer i yewwi, d abrid-is i yewwi. Ula nekkni neḥfeḍ amezruy n tmedyazt taqbaylit, n tsekla taqbaylit, tasekla timawit yellan di lweqt, si leqrun iɛeddan almi d ass-nni. Almad-nni lemdeɣ, nekkini daɣen slemdeɣ akken di tesdawit. Yettsemma tira-nni, timeddiyin, nexdem timsirin i wid ur nessin ara. Cfiɣ di Lwad Ɛisi, slemdeɣ wid yebɣan ad ɣren, ad issinen amek ara arun. Weddaɣ-d Ḥmed Zayed, kkiɣ deg wawal, xaṭer yella daɣen Ɛmer Uleɛmara. Yella Ḥmed Zayed yesɣaray deg Iḥesnawen, d tmeṭṭut-is. Yella Ɛmer Uleɛmara di Lwad Ɛisi. Xaṭer nekkini di Lwad Ɛisi i ɣriɣ. Ɛmer Uleɛmara, i cekkreɣ aṭas, axaṭer ula si lǧib-is yefka. Axaṭer cfiɣ imal-nni, amawal-agi atrar, cfiɣ yewwi-t-id, iferreq-it. Iferreq-it i wakken ad t-nessexdem ula d netta, aṭas i nelmed ɣur-s. Atan wamek i d-tebda lmasala. Ayen atni, leqraya-nni i neqqar, nerra-d s lexbar belli yella lexṣaṣ. Yella lexṣaṣ, yella lexṣaṣ di teqbaylit. Neẓra ulac, yella yiwen n wungal, mi ara d-yeffeɣ yiwen n wungal, winna Racid Ɛellic. Ungal amezwaru, yettuneḥsab d ungal amezwaru, ulamma tura nezmer ad nɛawed tamuɣli, xaṭer llan wid i d-yeqqaren tura belli ungal amezwaru d Belɛid At Ɛli. Xaṭer llan wid yennan Lwali n Wedrar yesɛa talɣa n wungal, nezmer ad nɛawed tamuɣli deg wayagi. Ɣriɣ ungal-nni, ulamma meḥsub yewɛer i leqraya. Yettsemma zemreɣ ad d-iniɣ d win i d ungal amezwaru ay ɣriɣ. Llan yerfiqen akkagini d-yettawin iḍrisen, ɛeddan gar ifassen-iw kra n wuṭṭunen n tsuraf d-yetteffɣen di Paris. Dinna i ufiɣ iḍrisen n Muḥya, ufiɣ iḍrisen, imeslayen i tessexdem tnaẓurt Dihya Tacawit, xedmen daxel-nni ddan, akkagi i mlaleɣ yid-sen. Akked tesɣunin n tefsut, d-yetteffɣen imar-nni, tesɣunin n tefsut, ama d yeɛni tasertit, neɣ ayen yeɛnan, llan yeḍrisen n teqbaylit i d-iteddun daxel. Ladɣa amawal n tusnakt, xaṭer nekk imar yeɛna-yi, xaṭer d tusnakt ay ɣriɣ. Atan wamek yella umecwar. Rriɣ-d s lexbar belli ilaq tirga-inu, nniɣ-as, bɣiɣ ula nekk ad aruɣ. Bɣiɣ ad aruɣ, ad ttekkiɣ di tikli-agi d-yebdan. Umeɛna ur sɛiɣ ara, ur ssawḍeɣ ara amek ara, akken ara, meḥsub, ur ttekleɣ ara ɣef yiman-iw akken ad d-aruɣ ungal, neɣ ad d-aruɣ, ulamma ttaruɣ ciṭuḥ n tmedyazt. Uriɣ ciṭuḥ n tmedyazt asmi lliɣ di tesnawit. Ula d asmi lliɣ deg uɣerbaz alemmas, lliɣ ttaruɣ. Ttɛanadeɣ tuɣac, xedmeɣ tizlatin, xaṭer xedmeɣ ula ciṭuḥ uẓawan, xedmeɣ tizlatin, ssawḍeɣ azal n tesfift. Azal n tesfift. Di lweqt-nni, llan akk d imeddukal, netteffeɣ, nruḥ s asif, nettruḥu imar-nni, aẓawan-agi, ssneɣ ur t-qebblen ara, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ aẓawan di taddart. Nettawi tagiṭart s tuffra, nettemlil tirebbuyaɛ, nettemlil deg yiḍ, nettemlil anda nezmer, anda ɣ-tettunefk teswiɛt, nettɣenni, deg-s d aqeṣṣer, deg-s. Ma nekkini, nekk imar-nni bdiɣ uriɣ iḍrisen, cniɣ-ten, xedmeɣ-asen aẓawan, cniɣ-ten imar-nni. Acu, umbeɛd rriɣ s lexbar belli nekkini mačči d amkan-iw. Mačči d amkan-iw, imar-nni, meḥsub imeddukal-iw, gar imeddukal-iw ttwaqbaleɣ. Meḥsub imar-nni d ayen i yellan. D ayen i yellan ttwaqbaleɣ, mi umbeɛd rriɣ s lexbar belli meḥsub mačči d ccɣel-iw nekkini. Daɣen, yezmer ad d-iniɣ, yeqneɛ-iyi mliḥ imar-nni di lweqt-nni, tasuqelt-agi, ayen yexdem irkelli, smeḥsiseɣ aṭas i Muḥya. Safi ddiɣ di lǧerra-s, ur bɣiɣ ara ad ssaẓiɣ aḍris-nni s imeslayen ijdiden. Sxedmeɣ bu leqder, bu leqder, sxedmeɣ bu tqejjirt, yiwen akka, meḥsub ssuqleɣ-d awal-agi. Imeslayen nniḍen d imeslayen n kul ass, meḥsub fessusit wid i t-yeɣran, ufiɣ, imi akken i d-yeffeɣ udlis-nni wis sin, yella yiwen akka ihḍer-d, yenna-k, meḥsub imenna lukan meḥsub ad tɛawed asuqel, ad tɛawed ad tessiẓreg abrid wis sin, bac kan ad tt-iɣer, ufiɣ llan wid akk umi teɛǧeb. Acu kan daɣen llan aṭas umi yeɛǧib ara lḥal, axaṭer tella temsalt-nni n uṭar, netta akked Leqbayel. Teẓram netta taqsiṭ-nni akked Tarǧawt. Hedreɣ akk yid-s ɣef temsalt-agi. Hedreɣ akk yid-s ɣef temsalt-agi. Nniɣ-as acu ttxemmimeɣ, netta yeɛreḍ yessefhem-d acu t-yessawḍen ar wanect-nni. Acu kan, nekkini di temsalt-agi, ad wen-d-iniɣ ṛṛay-iw. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ asmi t-id-yenna. Meḥsub mačči d ayen yettwaqbalen. Nniɣ-as akka s udem-is. Acu kan nekkini ttgeɣ lxilaf gar lɛebd akked wayen ixeddem, gar umaru akked amaru di tsertit. Axaṭer Ṭaher Uweṭṭar yeɣra taɛrabt, yessexdam taɛrabt, yettaru s taɛrabt, idafeɛ ɣef taɛrabt, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ ayɣer. Ur zmireɣ ara ad s-iniɣ ayɣer. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ilaq ad teẓrem belli netta akked Ṭaher Ǧawet myussanen. Myussanen mliḥ, xaṭer Ṭaher Ǧawet, asmi xedmen Lǧaḥiḍiya, yella Ṭaher Ǧawet. Yettekka di tdukli-nni. Acu kan, umbeɛd ur d-myezgen ara. Ur d-myezgen ara, xaṭer aṭas n lɛibad nniḍen i yellan daxel, ur d-myezgen ara, umbeɛd ur ẓriɣ ara d acu yeḍran. Tura, yernu nekkini, meḥsub tasuqilt-agi teḍra-d uqbel ad yili, d-yini, xaṭer tasuqilt-agi tettwaxdem uqbel 90. Uqbel 90 i yella uḍris-agi yewjed. Acu nniḍen, meḥsub wagi d ajerreb amezwaru. Wagi d ajerreb amezwaru. Sin akin, ur uɣaleɣ ara ɣur-s, yuɣal ur xdimeɣ ara am akken bniɣ, nniɣ-as ad xedmeɣ tasuqilt i wungal-nni n laẓ, ulamma yeɛni, ula meḥsub yeɛni yuklal adlis-nni, yuklal ad d-yuɣal, ma aṭas n yedlisen, aṭas n yedlisen, ilaq ad nerr ayen umi nezmer. Xaṭer nniɣ-t-id yiwet tikkelt dagi deg usqerdec, meḥsub ma nettaf, ilaq idlisen akk n ddunit ad d-uɣalen s teqbaylit. Ilaq meḥsub, ilaq ma nebɣa ad nnadi ɣef kra, ilaq ad yili ad t-naf s teqbaylit. Am akken ssawḍent tmeslayin nniḍen, sɛant kullec, heddrent-d ɣef kullec, wala nekkni taqbaylit ilaq ad tizmir ad tehder ɣef tektiwin akken ma llant, ɣef yeḥricen akken ma llan, ama d tussna, ama d tasekla, ama d ayen nniḍen. Muḥemmed Dib. Muḥemmed Dib d wis sin. Muḥemmed Dib-agi, aṭas n Izzayriyen i t-yessnen, xerṣum s la trilogie-ines, La Grande Maison, L'Incendie, Métiers à tisser. Mbeɛd netta ikemmel amecwar-is. Ulamma yuɣal ar talɣa nniḍen, yuɣal ar talɣa nniḍen, ibeddel tira, meɛna tiktiwin n daxel ur beddlent ara. Netta ixeddem aṭas ɣef tmeslayt. Ixeddem aṭas ɣef tmeslayt, yuɣal tameslayt-is fessuset, ur yettḥawal ara, ur yessuɣzif ara tifyar, ixeddem anadi di tmeslayt. Netta yeǧhed mliḥ di tmeslayt tafransist. Mačči nekk i t-id-yennan, wid yesneqden tira-ines i t-id-yennan. Yernu mačči d Izzayriyen, si Fransa, d Ifransisen i d-yennan awal-agi fell-as, d imeqqranen. Yernu yura aṭas. Dɣa akka ula d nekkini mennaɣ-d ad d-suqleɣ ula d netta, lemmer ufiɣ, ad d-suqleɣ ayen nniḍen. Yuɣal, tagi amek i teḍra, meḥsub taqsiṭ-is, tamezgunt-agi. Lliɣ deg yiwet n tdukla di Larebɛa At Yiraten. Tdukla-agi txeddem amezgun. Txeddem amezgun. Yuɣal ssuqleɣ-tt-id i wakken ad tt-turar terbaɛt-nni. Atan meḥsub amek i d-tebda temsalt. Ssuqleɣ-tt-id i wakken ad tt-leɛben. Yuɣal mi kfiɣ tasuqelt-nni, mbeɛd iban-d belli ur teshil ara. Ur teshil ara bac akken ad tt-sbedden, bac akken ad tt-uraren. Yuɣal mbeɛd nekk ruḥeɣ-d ar dagi. Ruḥeɣ-d ar dagi, ar Québec. Mlaleɣ-d Ɛacab Remḍan, yusa-d Ɛacab Remḍan. Wwiɣ-as aḍris-nni, iqbel-it, yessufeɣ-it. Hnu amek taqsiṭ-agi n Afus tiɣratin imecliqin. Ayen ddreɣ di Ṛemmana mačči kif kif, axaṭer si Ṛemmana ar dagi tbeddel tmuɣli-w ɣef tutlayt. Ulamma tura nekkini imeslayen ijdiden ufiɣ belli ilaq ad ten-nessexdem. Beɛda imeslayen anda yella unamek-nni ur yesɛi ara ameslay aqdim di teqbaylit. Yeɛni wufqeɣ wid i d-yeqqaren belli ur d-nettawi ara ajdid alamma nufa belli ulac di teqbaylit awal yellan ilaqen i tekti-nni neɣ di tenfaliyin nniḍen n tmaziɣt. Nezmer ad nruḥ ad nnadi anda nniḍen, wigi wufqeɣ. Ma d agla d imeslayen ulac maḍi, ilaq ad ten-nessexdem. Ilaq ad nessexdem, ur nesɛi ara lxetyar. Xas ẓẓay wawal-nni, mačči d awal-nni ara nekkes i wakken ad nessifses fell-aneɣ, d nekkni i ilaqen ad nelmed imeslayen. Xaṭer tikwal tzemreḍ ad tafeḍ yiwen n wawal iffeɣ-d 20 sna aya ar deffir, neɣ 30 sna, yiwen ad k-yini ur t-iqebbel ara, xaṭer netta ur t-id-imlal ara. Wagi ṭṭlima mačči ɣef umeslay-nni tella, neɣ ɣef win i t-id-issufɣen, tella ɣef win ur t-neɣri ara, neɣ ur nnuda ara ad t-yissin. Ilaq ad nɣer idlisen yellan, ilaq ad d-nelli imawalen yellan, ilaq ad nessexdem tameslayt i wakken ad d-nemlal imeslayen-nni, i wakken ad nelmed imeslayen-nni. Imeslayen ilḥan di radyu, ilḥan di tilivizyu, ilḥan deg uɣerbaz, i sxedmen lɣaci, umbeɛd kecmen, llan d iẓayen, umbeɛd kecmen. Ula d Ayt Maged iqqar-it-id deg wawal-is, Ayt Maged niqal yessexdem awal n lḥubb, yuɣal yeskcem-d awal n tayri, yessedda-t-id ula di taɣect. Yenna-yas: "Beddlen-ak isem, semman-ak tayri, nekkini yeɛǧeb-iyi yisem-ik." Wagi meḥsub d amedya ɣef wayen, ɣef wid i d-yewwin imeslayen ijdiden. Tura tayri-nni yuɣal ssexdamen-t akk medden. Yella d ajdid, tura ssexdamen-t akk medden. Llan wiyaḍ, nessexdam aɣerbaz, axaṭer awal-nni uɣerbaz yettader-d amkan anda ttruḥun dderya akk medden, ttruḥun ar dinna. Yernu deg mi tekcem tutlayt n tmaziɣt ar uɣerbaz, meḥsub aṭas n lumuṛ i yebɣan sehlit. D acu iweɛren ar winnat, ar Muḥemmed Dib? C'est le style. Axaṭer Muḥemmed Dib, ad wen-d-fkeɣ amedya. Amedya, ma ad d-yini Muḥemmed Dib, amek ara d-tiniḍ di lemtel, ad d-yini: "Pourquoi que je reprendrai pas toutes les choses que j'ai déjà racontées?" Twalam la structure-agi, la négation-agi, tibawt-agi, ikkes ne-nni. Xaṭer netta yebɣa un registre de langue. Yebɣa ad nexdem un registre de langue. Amek ara d-nessuqel le registre-nni ɣer teqbaylit? Xaṭer iwudam-nni llan daxel n tmezgunt, kul yiwen ihedder-d ɛla ḥsab, xaṭer ɛla ḥsab wayen yessen, ɛla ḥsab liḥala-s, arkelli. Atan wacu iweɛren. Yessexdam aussi des expressions argotiques. Amek ara t-id-nerr? Xaṭer netta yenna-awen-d d aḥeddad n tefransist. Yessexdem tafransist, yexdem aṭas, yeɛreḍ aṭas i wakken tameslayt-nni, i wakken ad tt-iceṭṭeb, ad d-yeǧǧ kan ayen ilaqen. Ur yesṭuqqut ara, meḥsub nniɣ-awen, ur yesseɣzef ara tifyar. Taggara n tira-s akka i yella Muḥemmed. Annect-nni yewɛer, axaṭer nekkni ur nessexdem ara taqbaylit i wakken ass-agi ad nili nesɛa yakk les registres-agi akk yellan, nesɛa yakk les styles-agi yellan, ur nessaweḍ ad nessexdem les styles. Ata d-asen, ma ṭṭuqten imyura, ma ṭṭuqten, ma yella amyaru yura aṭas deg yedlisen, di lemtel Racid Ɛellic, gar ungal amezwaru akked Faffa, yella lxilaf. Yella lxilaf. Xaṭer Faffa d adlis wis sin. Ɣriɣ Zenya. Zanya, gar idlisen imezwura akked idlisen ineggura, yella lxilaf. Twaliḍ dinna belli amyaru yuẓa ar zdat. Tsemma yuɣal yezmer-as i tmeslayt-nni, yuɣal tira-ines tbeddel, tuẓa ar zdat. Tura, tamawalt, ayen yellan, nekkini mmeslayeɣ akked Remḍan Ɛeccan ɣef yimeslayen sxedmeɣ dagini, ulamma yeɛni iban-iyi-d, tikwal yettban-iyi-d wehmeɣ tikwal acimi i yi-d-yesteqsay, axaṭer nekk llan imeslayen ɣileɣ meḥsub ttwassnen irkelli, ad ten-yissin, neɣ ad iwali belli ssnen-ten akk medden. Ma deg uskasi ahat ad awen-d-ɣreɣ kra deg-sen, bac axaṭer bɣiɣ ad ken-id-ciwreɣ, bac akken ad xedmeɣ, ad jerrbeɣ ad waliɣ amek ma tessnem-ten neɣ ala, ma ad iyi-d-tinim ula kunwi ma sehlit neɣ ala, axaṭer leɛmer ur tettunefk ara teswiɛt i wakken ad ẓreɣ. Ar ass-agi ulac wi d-yerran s lexbar. Ala Ɛmer Leɛmara i d-yerran s lexbar. I d-yerran s lexbar, yeɣra-t, yerra-yi-d s lexbar. Ama d leḥbab, ama ulac wi d-yennan yelha, ulac wi d-yennan diri. Ar ass-agi. Yuɣal taceqquft-nni tuɣal d adlis. Nniɣ-as tettwaxdem i wakken ad tbedd. D acu-t umezgun-agi? Amezgun-agi nekk meḥsub yeɛǧeb-iyi s sin wudmawen. Axaṭer d amezgun atrar. D amezgun atrar, mačči d amezgun classique. Amezgun atrar, mačči netta i d amezwaru, mačči netta i d amezwaru. Ula d Bertolt Brecht ixdem-it. Nekkini, asmi lliɣ di tesdawit, nesbedd yiwet tceqquft, nxemmem yiwet terbaɛt, isem-is Tizizwa. Nesbedd, nurar yiwet tceqquft n Muḥya, aneggaru ad yerr tawwurt. Di tceqquft-nni, ad ɛeddin di ccṛeɛ, kra n werbaɛ akken ad ɛeddin di ccṛeɛ. Mi ara ɛeddin di ccṛeɛ, mi ara d-ḥekkun acu yeḍran, ad uraren ayen akken i d-ḥekkun. Dagi, winat Muḥemmed Dib kif kif. D acu yeḍran dagi? Llan imeddukal ixedmen lgerra. Mlalen-d mi tefra lgerra. Llan sin wakuden. Akud n lgerra, akud mbeɛd lgerra. Mlalen-d akud mbeɛd lgerra, mbeɛd ma d-ḥekkun ɣef wayen akken ɛacen di lgerra-nni, tturaren-t-id. C'est du théâtre dans le théâtre. D amezgun deg umezgun. Dagi, ḥekkun-d ayen yeḍran di lgerra, ḥekkun-d ayen deg wagi d-ggran. Yernu Muḥemmed Dib, wigad-agi akk yellan di lgerra-nni sɛan, meḥsub ad d-yerr lɛessas. Netta, ɛla ḥsab umaru, netta ar ɣur-s, yenna-k d udem n Lezzayer. S leɛqel, mbeɛd ad awen-d-ɣreɣ taneggarut, ar ɣur-s, netta isem-is d udem n taneggarut. Tagi teɣli-d tesɛa, yella wayen i tt-icudden akked wungal-nni n laẓ. Axaṭer netta yenna-k belli mi yuɣ lḥal yettaru laẓ-nni, yewweḍ-d yiwet teswiɛt, yeḥbes, am akken tusa-yas-d tekti-agi, yeḥbes tira-nni n laẓ, iruḥ yura tagi. Akka i d-yeḥka. Yettsemma di snat, heddrent-d ɣef liḥala n tmurt, snat tmuɣliwin mxalafent, ur ɛdilent ara. Mais akka, ula d Weṭṭar s yiman-is, yenna-k ahat ur sɛiɣ ara lḥeqq di tmuɣli-agi, netta s timmad-is. Taẓrigt, lxedma taneggarut, mačči d lxedma-inu, dagi mačči d, d aɛawen i ɛawneɣ ameddakel-iw, Zid At Saɛid, deg yura Imɣan n tensawt, ṭṭaqa deg-wen ahat ẓran-t. Asmi tikkelt tamezwarut i d-nufa adlis yecban wagini. S tugniwin, yernu lkaɣeḍ yelhan, s snat tutlayin, s tefransist akked tmaziɣt. Iceggeɛ-iyi-d aḍris-nni n teqbaylit, muqleɣ-t, yesɛa aṭas n ccɣel i yesɛa. Ɛawdeɣ-as tamuɣli i uḍris-nni n teqbaylit. Xedmeɣ-as, ḍelbeɣ-d xedmeɣ-as tazwart, xedmeɣ-as Yiwen usebter n tezwart s teqbaylit. Rniɣ-as asebter n tezwart daɣen s tefransist. Ṭṭer am akken yella udlis-agi. Xemmeɣ, yernu xdimeɣ ara yiwen uḍris, win akken s teqbaylit, yemxalaf ɣef winna trumit. Axaṭer akka i d-yusa, meḥsub uriɣ-t am akken i d-yusa di teswiɛt-nni n ugriɣ, ayen akken uɣer xemmeɣ uriɣ-t kan akkenni. Tura uguren, kamagi, uguren i yellan, nehḍer fell-asen yakan deg uskasi, tidwilin, isekkilen iɛeddan. Netta di lemtel iqqar-d imɣi anda yettili. Ma ad nader timura, tikwal ur neẓri ara amek, yewɛer bnadem amek ad s-t-isemmi, xaṭer ur nesɛi ara idlisen ad d-ifken akk timura amek ara s-tent-nsemmi s teqbaylit neɣ s tmaziɣt. Wagi, akked tikwal aṭṭanen, axaṭer tikwal netta yeqqar-d, meḥsub amek ssexdamen, anda nessexdam imɣan-agi i kra n waṭṭanen, neɣ tikwal isḥur, neɣ tikwal d winat i wučči. I wučči. Atni d meḥsub wawalen i tura ayen yellan akk di teqbaylit nessexdam-it, yella. Umeɛna ma truḥeḍ ad d-thedreḍ s wudem ussnan ɣef yimɣan, d tamsalt nniḍen. Netta d annect-agi i t-yessawḍen, yura-d s tmaziɣt, s tefransist, u isedda-d isem n tussna, bac akkenni win yebɣan ad inadi fell-as, neɣ ad yernu fell-as lexbar, ad inadi, yeɛǧeb aṭas, xaṭer iruḥ inuda ɣef imusnawen. Imusnawen akken i s-qqaren yid-s aṭas, imi akken i t-id-yettheggi bac akken ad t-yessiẓreg, nekkini lliɣ zgiɣ heddreɣ akk yid-s, axaṭer ttarraɣ-as lexbar ɣef wayen xedmeɣ deg uḍris-nni n teqbaylit i yi-d-yefka. Aṭas n lweqt meḥsub i nesɛedda deg-s. Ula d akka mazal, meḥsub yella lexṣaṣ. Yella lexṣaṣ, acu akka, netta, i tikkelt tamezwarut, tura i s-d-nniɣ i Muḥend Ɛli, nniɣ-as meḥsub d tikkelt tamezwarut, ama s tefransist, ama s taɛrabt, ama s tmaziɣt, i yella udlis yecban wagini. Atni d wanda greɣ afus, meḥsub tlata icqan wanda greɣ afus. La, sɛiɣ, yella wanda bdiɣ tira i yiman-iw, axaṭer tisuqilin-agi ur ttuqaleɣ ara ɣur-sent, ur cfiɣ ara ɣur-sent, axaṭer aṭas iɛewwiqen i yellan. Ayen yeɛnan tinna taceqquft-agi, sɛiɣ zzher mi nnuda, axaṭer yella lǧiha n uzref, axaṭer ilaq ad tnadiḍ ɣef umaru, netta Ḥlima, axaṭer Muḥemmed Dib yuɣ-it lḥal, iḍel leɛfu Rebbi. Sɛiɣ zzher, Ɛica Ben Remḍan yuɣ-it lḥal di Fransa. Mi nnuda, axaṭer nekkini ɣileɣ abrid amezwaru, ruḥeɣ ɣef les éditions du Seuil, umbeɛd nnan-iyi-d belli tameṭṭut-is, meḥsub les droits d'auteur-nni uɣalen-d akk ɣer tmeṭṭut-is. Ɛica Ben Remḍan, imar-nni xedmen-as, xedmen tadukli n Muḥemmed Dib di Fransa, nnejmaɛen. Dɣa mi s-yessawel i tmeṭṭut-is, truḥ-d ɣer unejmaɛ-nni, dɣa yemlal-itt dinna, mbeɛd tenna-yas, meḥsub teqbel. Teqbel. Wamag lukan mačči akka, tili ur d-yetteffeɣ ara udlis-agi-nni. Ɣef tasuqilt-agi tewɛer, tewɛer axaṭer llant snat teẓrigin. Taẓrigt n uḍris aneṣli. Ilaq daɣen tiẓrigin n uḍris-nni di tutlayt-nni tis snat. Yella umaru, yella win akken ara yessuqlen. Win akken ara yessuqlen. Ilaq rebɛa-agi, ilaq ad msefhamen. Meḥsub nehḍer-d ussan-agi iɛeddan dagi, deg umkan-agi, llan wid i d-yennan ilaq d at ṣṣenɛa kan, d at lḥirfa, wid yellan d isuqilen n tidet, yeɣran tasuqilt, ara ixedmen tamsalt-agi. Ula akken ur yeshil ara, axaṭer ur yezmir ara lɛebd ad yessuqel kan akka, ma yella ur yettkil ara belli ad d-teffeɣ tsuqilt-ines, ilaq ad yettwaxelleṣ. Axaṭer bac ad tsuqleḍ adlis, ilaq d agguren. Axaṭer ilaq ad tɛawdeḍ tira s tutlayt-nni nniḍen. D ɛawed tira. Tura, ma yili d amyaru ad t-id-iṭṭfen, ilaq tiẓrigin-nni timezwura i d-isuffɣen, ilaq ad qeblent, ilaq daɣen tiẓrigin-nni tsuqent daɣen, ilaq ad qeblent. Mačči d tamsalt isehlen. Nekkni, ma twaliḍ liḥala n teẓrigin akka tura, nekk n wayecban, ahat ixer-iyi tura ad ruḥeɣ ad aruɣ adlis s ufus-iw, wala ad uɣaleɣ ar tsuqilt. Ḥaca ma, meḥsub, ḥaca ma tettunefk-d akka teswiɛt, balak ilaq ad yili, ad naf adlis yuklalen meḥsub ad tt-iẓreg, yernu ilaq ad yili umyaru-nni mazal-it yedder, yernu yeqreb, yeshel bnadem ad t-id-yaf, yernu daɣen tiẓrigin daɣen ilaq ara ad beɛdent. Tikwal tzemreḍ ad d-tawiḍ adlis, balak ad t-id-tawiḍ si Turuft, si l'Europe, neɣ ad tessuqleḍ dagi, neɣ ad tessuqleḍ di Lezzayer, ṣafi tettaẓay tikli. Ata wacu zemreɣ ad t-id-iniɣ akka tura, ayen nniḍen ad d-yeddu deg uskasi ɣef tuttriwin.